and earth bow before your presence. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja kwako asubuhi ya leo tukiwa na sifa tele katika mioyo yetu, tukijaa na shukrani, maana umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bali huu tumekuja sio kwa nguvu zetu, imegharimu mkono wako, imechukua neema kuu, Mfalme, sisi kuwa na afya na uhai, sisi kufika katika madhabahu yako asubuhi hii imechukua mkono wako. Tunaenda kusikiza neno lako Baba, tunaomba neema yako ikatutangulie, tukapate kuwa watenda wa neno, wala sio wa kusikia tu, likatusaidie katika maisha yetu ya kila siku. Pokea sifa na utukufu na heshima na nguvu na uweza, maana wewe ni Bwana, tena wewe ni mfalme. We pray and believing in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu abakwe. Praise the Lord. Bwana abakwe. Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo. Twamoirane Nyasaye ng'a mbuya mono Kwa emambia ya rero. majina mi naitwa Judy Ben. Gakorokwa Judy Ben. By the grace of God, I'm one of the apostles in this church. Ase obuya bwa Nyasaye ere noyomo bwa abaposo ase ekanisa Niseme eye. kama Paulo alivyosema katika Wakorinto wa kwanza 15:9 Buna Paulo atebete ase Abakorinto ye ritang'ani. ya kwamba I am not supposed to be an apostle. Ng'a inche timbwenereti koba omoaposo. I'm the least of all apostles. Igo onde omoke ase bonsi pi abatomwa. But I am what I am by the grace of God. Korende igo onde ekinde ase engencho y'obuya bwa Nyasae. We serve and worship God by his grace. Igo togokorera Nyasae ase obuya. Anasema pia katika neno lake. Naende gagoteba ase ring'ana riaye. Anaambia Waiberania katika Waiberania 4:16. Ase Abaiberania inye ikomi na isano nemo That gagotebia come Abaiberania. boldly to the throne of grace. Come boldly to the throne of grace. Inchwe ase ekerogo kia amaabera, gose obuya. So that you can obtain favor and grace. Erinde monyore ogwancherwa. That can help you during your time of need. Ebi birabakonye ase chingaki chiaino chi'okogania. So we have obeyed the word of the Lord. Twaigwereire ring'ana ria Nyasae. We are here this morning. Noo tore iga emambia ya rero. We are in his presence. Igo tore aase obuya bwaye. Ready to receive the grace. Ang'e sana konyora obuya. That can help us in our daily lives. Oboragotokonye aase amagima aito a kera rituko. We are going to read. Nigo togochia gosoma. Our title is. Ekerenga giaito ekere, gose ekerenga kiaye ekere. Beyond your comfort zone. Goetania aria ase, goetania aria ase o. Mahali umezoea kukaa. Aria ase kwanarire, goetania aria ase kwanarire oroche ore buya. Eh, yes. Eh, before we read, Nyuma totarasoma. I just want to give a brief introduction, sitaki kuacha hata mmoja nyuma. Iga atagete korua ritang'ani atari gotiga onde maega aga introduction ritang'ani. Because this beyond your comfort zone is speaking about the children of Israel. Ekiagera goetania aria ase oroche ore buya gegokwana ase ekerenga kia Abaisraeli, abana ba Israeli. When they were in Egypt in slavery. Ekero barenge aaria Misiri obosomba. They served as slaves. Bagakorera buna abasomba. For many years. Ase emiaka emenge. Until they became comfortable as slaves. Mpaka bakanara bono koba abasomba. Even when an opportunity arised for them to be delivered. Ng'a nonya nekero chingaki chiarenge oro chiarorekanete ng'a mbanyare koba bagosiborwa korwa ase obosomba. They were not ready. Mbarenge ang'e. They even questioned Moses. Bakaboria, bakagenda motwe even koboria Moses ama, Musa amaswali. Why are you taking out of this place that you have been used to? Ninki gekogera otagete gotorusia iga iga ase twanarire? They asked Moses so many questions. Bakaboria Musa amaswali amange mono. Why brought, why bring us to this wilderness? Inki gekogera ogotoreta iga iga ase erooro? Where there is no meat and Ase the enyama foods they etaiyo, used to eat in Egypt. na kende gionsi getaiyo, na enyama yarenge aaria Misiri. They even identified graves in Egypt. Baka, mpaka bakanyora ase chimbeera aria Misiri. They were supposed to be buried there. Ase babwente gotindekwa. So. Ase igo. All of you know about the children of Israel. Mwensi pi momanyete igoro y'abana b'Abaisraeli. Jacob had sons. Yakobo nabwate abamura. He loved Joseph more than his brothers. Iga amwanchete Yusufu mono kobua abana bande And abamura bamwabo. Joseph had the grace to interpret dreams. Na Yusufu nanyorete ogwancherwa konyara gokwana chindoto. In the book of Genesis 37, Ase egetabu ki'Omochakano emerongo etato na isano that's na where ibere, we read about Joseph. abwo nao togosoma igoro ya Yusufu. One day Joseph went to the field to visit his brothers when they were grazing cattle. Rituko erimo Yusufu akaenda aaria ase bamura bamwabo bare korisia kobakwania. Because they hated him. Ase engencho bamwangete mono. Because his father loved him more Ase than engencho them. tata omwabo amwanchete mono kobabua. They, they planned to kill him. Bakabanga bamoite. So when he came, Ekero achiete oo bono. They, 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 they caught him. Bakamobwata. They sold him to the Egyptian officer. Bakabaone, bakamoonia gochia aba, aba, Abamisiri, Who abobisa worked bare in goeta the palace. ba, bare kobera ase palace. When he was in the, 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 the Potiphar's house, Ekero arenge nyomba mwa Potifa, he was taken to prison. Akairwa echela. From prison, this is where God Korwa iga echela noo bono Nyasae showed his destiny. Amworogetie ase abwente The kobera king had a abene. dream. Aka agatwara chindoto, omo omogambi agatwara After Joseph chindoto. interpreting the dream of the, the king, Nekero Yusufu anyarire gochikwana chindoto echi chiamineti. So he was given an opportunity to be the second in government in the foreign land. Akanyora ribaga rigiya ri'okoba oyokabere ase obogambi bw'omogambi. Because there was famine in their homeland. Ase eng'encho obwanchero kwarengeo ase He Misiri sent engima. for his brothers and his father to come there in Agatoma Egypt. abana bamwabo na tata omwabo bache aria Misiri. Joseph was favored in Egypt. Yusufu akaba ogwancherwa aria Misiri. But Korende when, when Pharaoh who favored Joseph died, Farao oria omomanyete na komwanchera ekero akwete, there came a king omogambi onde agacha, omorwoti who onde did not agacha. know nothing, who knew nothing about Joseph. Oyio otamanyete kende gionsi igoro ya Yusufu. So he introduced slavery, slave drives. Agachaka bono akareta obosomba obobe mono. Because the Israelites who were in Egypt, Ekiagera Abaisraeli baria barenge aria Misiri, God was with them. Nyasae nigo arenge amo nabarabwo. He favored them. Akabanchera mono. They increased in numbers. Bagakina ase chinamba So ase the king was ororiro. in fear. So omoruoti akaoboa. And they said, Agakwana These agateba. people are growing in numbers. Abanto aba igo bagenete gokina If mono. war break, Esegi eise gotingoka they iga. will join hands with our enemies Igo barabwaterane nababisa baito. and beat us. Batoite. So he introduced slavery. Akamanya korwa oro akareta bono obosomba This obobe. is where God Aiga bono noo Nyasae hears their cry. akoigwa ekerero kia In Abaisraeli. Exodus 3, Ase okong'anya isato, he, speak, he spoke to Moses. agakwana na Musa. He sent him to deliver them from captivity. Akamotoma korusia Abaisraeli aria ase basibire. I was doing an introduction so that you can understand why they were in slavery. Iga arenge gokwanera erinde nari toranyare koigwa nki gekogera barenge aria ase Sikuwa obosomba. nataka kuacha mtu nyuma. Tatagete gotiga onde maega. I want us to read Atagete tosome. from Exodus 14, Korwa ase okong'anya ikomi na inye, 10 ikomi mpaka kumi na mbili. goikera ikomi na ibere. My brother, you can read in Okong'anya ikomi na inye, ikomi goika ikomi na ibere gegoteba iga, Ekero Farao abeire ang'e kobaikeera, Abaisraeli bakarigereria, bakarora Abamisiri bakobabwatia korwa nyuma. Erio agwo barabwo bakaba nobwoba obonene, bakarera aase Omonene. Bagateebia Musa, Inee! Chimbeera tichiarenge Misiri? Nase ayio ogatorenta toche gokwera aase erooro? Igo gwatokorera bobe ekero gwatorusia korwa Misiri. 12 Titwagotebetie ayio aaria Misiri? Tokagotebia ng'a totige tokorere Abamisiri, naki anga mbuya tware tware gokorera Abamisiri kobua gokwera aiga ase erooro. Amen. Amen. As you we have read the word, Buna twasomire ring'ana ria Nyasae. the children of Israel Abana ba Israel served as slaves igo bakorerete ase obosomba buna abasomba. and they got used to that kind of life. Bakanara obogima obwe. They never believed that there was a better life away from slavery. Mbaegenete ng'a bogima bonde mbori bwarenge obuya goetania korwa ase obwo They obosomba. fit in this life Baka, bakabwenera ase obogima obo. and they became comfortable. Bakabwenera ororo bakagoka, ba, yaani baka, bagancherana ororo. They even identified Ng'a bakarigia nonya na e, e, bakarigia. and saw that their own graves in Egypt. Bakarora chimbera chiabo iga aria Misiri. And they saw it is good for them to die there in slavery. Bakarora ng'a mbuya gokwera aria ase obosomba. Eh, as we can see, Buna togenderete buna gose buna twarorire, this journey of salvation, e, e, esafari eye yo yogotooreka, sometimes we be in situations, chinsa chinde nabo tokwenyora, we try to pray, tokonyara twatema gosaba, due to lack of faith, ase eng'encho yogotatwara okwegena, we just say that I'm just tired. twateba ng'a igo narosire, Otherwise, I'm comfortable where I am. Igo onde buya asende. I can pay rent. Nabo nkonyara goakana enyomba I can gose buy food. nabo nkonyara kogora endagera. I can go to church on Sunday and come back. Nabo nkogenda Jumapili ekanisa naende nairana. No need to commit myself to Jesus Christ as a Kende serious nkeiyo Christian. keragere ng'ebeke ase Yeso Kristo. To move out of your comfort zone, Korwa ase aria kwanarire gose naro, you must know what was the purpose God created for you for. Goika omanye ekerenga keria Nyasae agotongerete. You must desire to be successive in life. Goika obe ang'e koba omonto bw'obobuya ase obogima. Success, Eh, obo- success obobui, obobui is all about bwo igere discovering who you were born to be korigia komanya inki kwaiboretwe obe aye and becoming that person. na koba oyio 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 omonto oyio kwaiboretwe Bwana obe. Yesu asifiwe. Mwana abakwe. You desire to know who you are, Okogani komanya inki aye ning'o kwaiboretwe obe. who you were born to be. Ing'o kwaiboretwe obe. Were you born to be a worshiper? Igo kwaiboretwe obe omonto omosasimi. Were you born to be a servant of the God? Igo kwaiboretwe obe omosomba o Nyasae. Were, were you born to be a politician? Igo kwaiboretwe obe omwanasiasa. You must know who you were born to be. Goika omanye ing'o aye kwaiboretwe obe. We, ca- we see men, men who God used to do great things in the Bible. Nkorora tore abanto abange abasacha abare gokora ebinto ebinene ase Ebibilia. They developed fear. Ba, ba, babegete obwoba. When God was speaking to Moses in Exodus 3, Ekero Nyasae agokwana na Musa ase okong'anya isato, to go and deliver the children of Israel from slavery, agende kwoyia abana ba Israeli korwa ase obosomba, Moses questioned God. Musa akaboria Nyasae amaswali. A- a- Am, am I going there as who, naenda huko kama nani? Igo nkogenda aria Misiri buna ng'o? How will I tell them that you have sent me? Ng'aki nkobatebia ng'a mm, naye gwantoma? How can I speak to Pharaoh? Ng'aki nkoenda gokwana na Farao? After asking God several questions, Nyuma yokomoboria eh, Nyasaye amaswali amange, God said to him, Nyasaye agatebia Musa, I will be with you. nimbe amo naye, Don't be afraid. tobaisa kwoboa. Tell them, Batebie, I am who I am. inche ninche inde inche. I do great things. Igo ngokora ebinto ebikone ebinge. Another man Omosacha onde, is Gideon. Gideon, In Judges 6 ase abagambi isano nemo, 14. ikomi na inye. If you can read the whole of that chapter, Oise gosoma ebuku eyio engima abagambi isano nemo. after the reign of Joshua, Ekero Yoshua agambire, there was no king in Israel. moruoti taiyo naende orenge Israeli. Everybody did what pleased him. Kera omonto iga are gokora keria kiare komogokia. And now God Na boigo Nyasae bono gave them to Gave the Israelites to the hands of their enemies. Akabarua Abaisraeli ase amaboko They y'ababisa babo. suffered in the hand of the Midianites Ba- for baga- seven baga- years. Bagachandeka ase amaboko y'Abamidiani ase emiaka saba. But God is a God of mercy. Korende Nyasae, Nyasae bw'amabera, He heard their cry. akaigwa ekerero kiabo. He sent, he is now sending Gideon. Ingomotoma are bono Gideon. In Judges 6, Asa- 14. Ase abagambi isano nemo ikomi na inye. Gideon is telling God, Gideon ngotebia are Nyasae, My clan is the weakest in the house of Manasseh. E- My e- clan is the weakest. Eke- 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 agasaku kari kane naku kare agake gose kare kare gatabwati chinguru ase ekwende ya And I, Manase. Gideon, Na inche Gideon am the least ninche omoke pi in my father's house. ase enyomba ya tata. What makes Gideon say these things Ninki gekogera Gideon agokwana aya? is fear. Nase eng'encho He y'obwoba. doesn't want to move out of the comfort zone. Tataeti korwa ase They aria are anarire. comfortable in the hands of their enemies. Iga anarete ase amaboko y'ababisa babo. God promised him, Nyasae akamoria ere eira, I will be with you. Nimbe naye. You will beat them like one man. Nobaite buna omonto I will oyomo. give you power and strength. Ninkoe chinguru na obobui. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Tukimtumainia huyu Bwana, Ekero twamwegenire he Nyasae, will take away fear iga akorusia obwoba ase tore. and will conquer this fear. Naende igo tokonyara go- go- gokonga obwoba obo. Then we move to our destiny. Twamanya koenda aria ase Nyasae atobekire. Destiny can only be discovered. Eh, eh, sorry. Destiny can only be discovered Ase tobekeire on igo oranyenyore rioka when you know God ekero kwamomayire Nyasae and submit yourself to the will naende of. kwerure ase ogwancha kwaye. Knowing God Komomanya Nyasae and doing His will na gokora ogwancha kwaye is through reading His word nkoetera ase ogosoma ring'ana riaye and being prayerful. na koba omosabi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana abakwe. Haleluya. Mwana Tuko abakwe. kanisani. Praise the Lord. Are we ready to move out of our comfort zone? Ntorang'e korwa ase aria twanarire. To move out of your comfort zone, Korwa aria ase ang'e kware ase you kwanarire. should take a step of faith. Goikoire eh, goikore ekewango kia You should okwegena. be ready for mental change. Goika obe ang'e ase ogochenchia ebirengererio biao. What is this mentality change Eh, ogochenchia ebirengererio obwao ngorokio. that you should take for you to go out of your comfort zone? Eyio ekogera orwe aria ase onarete enaro. Mentality change Ogochenchia kwa ebirengererio is a process of thinking that no- ne- ne enchera yokorengereria ng'a there is a better you. as aye yani obuya mbore ase naragaya gose na ase There is naro a omuya better version of Omo- monto yourself. naro omuya You, kokobwaye your tomorrow Aye. is greater than today. mambi yao nengiya kobua rero You can do mightier and wonderful things. nabo ogokora ebinto ebire ebekong'u You naende can ebiya do exploits. nabo okoenda origie ebinto Mentality change again Ogochenchia ebirengereria is naende you allow yourself nokwa okwerwa aye omonyene to think of going for things korengereria kogenderera ebinto that you always imagined. Ebinto biria kwarengerereti kware korengereria ase Kuendea ebirengererio. vile zile vitu ambavyo ulikuwa unaogopa Ebinto biria kware kwoboa kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Ekiagera Nyasae nare amo naintwe. You see impossibilities as possibilities before the eyes of the Lord. Ebinto biria bitari konyarekana okobirora buna You ebikonyarekana see when ase the obosio bwa angel of Nyasae. the Lord visited Mary Ekero omomaraika o Nyasae amotarete and he Mary, told her, akamotebia, you will be pregnant, nobe morito, you will give birth noiborwe to a baby boy ase omwana who omoisia, will be the deliverer of the whole world. ogocha korusia ense yonsi engima korwa ase ebibe. Mary filled with a lot of fear. Maria agasogwa nobwoba obonge. I'm a virgin. Inche tinanya koba na I know mosacha. no man. Tinanya koba na mosacha. How can I give birth? Ng'aki eranyarekane inyore But the omwana. angel assured him Korende omomaraika in akamotebia Luke 1 that 7 ase Luka eyemo emerongo etato na isano ibere that all things are possible with God. ng'a ebinto With bionsi God. pi igo bikonyarekana amo na Nyasae. There is no impossibility. Gento nkeiyo getanyarekane. That line of fear that you are fearing to close, Obwoba boria obwate aye. That's where your destiny is. Abwo noo obobui bwao bore. Hapo mahali unaogopa kufika. Abwo ase bwoboete goika. Ndio Mungu anataka ufike. Nao Nyasae atagete oike. The issue is. Egento nkere nkeria. You must change your mind. Goika ochenchie ebirengererio biao. Life is always in a continuous state of change. Obogima igo bore botambe bogochenchia. Know where you are going. Manya ase okogenda. And exactly how to get there. Naende ng'aki ogoika ororo. Know where you are going. Manya ase okogenda. And exactly how to get there. Na kegima ng'aki ogoika ororo. If you are a worshipper. Onye kore omo, A servant of God. Omo, omosomba o Nyasae. Identify yourself. Manya, emanya aye omonyene. Know how to serve God in truth and spirit. Manya ng'aki ogokorera Nyasae Know how ase to ekeene live a holy nomoika. life and a righteous life. Manya ng'aki okomenya obogima Because bore this obuya God naende ekiagera oyo Nyasae who has called us oyio otorangeirie is holy iga are omochenu. and he requires us to live a holy Na life. intwe iga atagete tomenye obogima obochenu. He demands us to live a righteous life. Iga atagete tomenye obogima oboronge. Praise the name of the Lord. Praise God. The people we spend our time with Abanto baria tokoba chingaki chinyinge nabarabwo. determines a lot about what be, we become in our lives. Nko nkogera bare twamanya nki gocha koba ase obogima bwaito. In Psalms 1:1, Ase Saburi eyemo eyemo. if you walk with righteous people, Koratare nabanto abaronge. you live a righteous life. Igo okomenya obogima oboronge. If you walk with wicked people, Koratare nabanto abanyabibe. You, the spirits will impart to you without you knowing. Omoika oria agogocha ase ore otamanyeti. Because Paul says Ekiagera Paulo gagoteba in 1 Corinthians ase Abakorinto ye ritang'ani 15:33 ikomi na isano emerongo etato na isato ng'a that do not be deceived, timong'aineka bad company, bad Eh, company eh, eh, aba- eh, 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 ekampani embe will ruin good morals. iga egosaria eh, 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 character engiya. Bwana Yesu Mwana asifiwe. abakwe. Bwana asifiwe. So we should monitor who, what we spend time doing. Goika torende ing'o tokoba nere gose chingaki chiaito ng'o tokoba nabarabwo. What we watch. Inki tokorigereria. What we do. Inki togokora. Does it match with our destiny? Nkogenda ere amo nase totaete koba. Praise the name of the Lord. Mwana abakwe. Desire and embrace change in all your life. Ancherana naende oancherane ogochenchia ase obogima bwao. Being comfortable with your current success. Goisaneka naria gose aria kwanyorire bono iga. Is very dangerous to move forward. Negento egekong'u gokwara ogende motwe. To be comfortable the way we are. Koba goancherana gose goikerana buna tore. Just take familiarity is a spirit that kills destiny. Familiarity kills destiny. Enaro, enaro iga egoita eki totaete koba. We are just used to this today is on Sunday. Igo tonarete ng'a rero Jumapili. I bathe, I go to church. Ng'esibi ng'ende ekanisa. Kanisa iishe nirudi nyumbani. Kanisa ere ng'irane nka. Tusizoee, tusiwe na mazoea Nto- katika mambo ya Mungu. Ntoba nenaro ase amang'ana a Nyasae. Let us come purposely to meet with our Creator. Tiga toche tore nekerenga koumerana na Omotongi oito. Telling him all our needs and desires. Tomotebi igoro y'ebi totagete na okogania gwaito. Nobody can imprison your mind without your consent. Onde taiyo orasibe ebirengererio biao onye toramwanchera. Great success can only be achieved when one is ready to change. Oko, oko, okonyora igo gogwancheranwa ekero aye bweka gwanchire onyore. Nobody can imprison your mind. Onde taiyo orasibe ebirengererio biao onye Hakuna toramwanchera. atakayefunga mawazo yako. Onde taiyo orasibe obirengererio biao. Hakuna atakayekufanya ukae katika mahali pamoja siku Onde zote. taiyo oragokore obere ase amo rioka amatuko It's you onsi. to make a decision. Naye okoamua, naye oko, okoamua aye bweka. That I want to move forward. Ng'a nintagete kogenda motwe. I want to become what God purposed me to be. Igo ntagete koba keria Nyasae atagete mbe. I want to reach to my destiny. Igo ntagete goika aria ase Nyasae ambekerete. In the name of Ase erieta Jesus. ria Yeso. Many believers fall into the category of the Israelites who were comfortable with slavery. Abakristo abange igo bange buna Abaisraeli baria batagete kobera aria ase bare rioka. You see, when an opportunity came. Ekero egento giachire gose opportunity yachire. For them to be delivered to the land of Canaan. Korusigwa aase Misiri bairwe Kanani. Because they were comfortable with slavery. Ase engencho banarete bakorete enaro nobosomba. They didn't want to go out of Egypt. Mbatagete korwa Misiri. This is the same case to us. Ekio nabo kere buna naintwe. We are used to our problems. Twanarire, twakorire emechando yaito enaro. Tumezoea shida zetu. Twanarire echi emechando yaito. Tumezoea magonjwa. Twanarire amarwaire. Until we call them ugonjwa wangu. Mpaka obatebe ng'a oborwaire bwane. Sukari yangu, Esukari pressure. yane, epressure yane. Tumezoea umaskini. Twanarire obotaka. Until we don't want to do anything that Mpa- will break the poverty chain. Mpaka ntotagete gokora kende eki kerabune We are too obotaka obo. comfortable with where we are. Etoisanegete aria ase tore. We don't want to make any change in our life. Ntotagete goko- ntotageti gokora boonchoreri bonde We ase have obogima bwaito. imprisoned our mind. Twabekire ebiro ebirengererio biaito ase echela. And we don't Twasibire. want to do anything that will change our lives. Ntotageti gokora kende gegochenchia obogima bwaito. We even say, Mpaka togoteba, I have finished college. Nakorire Because now you esukuru are gose college. comfortable with the state you are, Ase eng'encho oisanegete na and aria you don't asore, want to move forward totageti kosuka motwe because of fear that is in you. ase eng'encho obwoba bore ime You yao. don't want to become what God purposed you to be. Totageti koba keria Nyasae atagete Now obe. you say, after all, I've done Form 4. Gwateba ng'a rinde rionsi nakorire form 4 In my family, ase enka yaito. nobody went beyond what Onde I've taiyo done. ochiete ochiete goetania I'm a ekerasi ikomi na university kabere. graduate. Inche nakorire university. Nobody in my family has gone where I've gone. Ase enka yaito onde taiyo onya goika ase I naikire. have a small business Imbwate ebiasara bike iga. and I'm comfortable with that Naende business. nabo ng'isanegete na ebiasara ebio. You are comfortable because you, when you look at the lineage of your family, Igo oisanegete ase eng'encho ekero okorigereria efamiri yao. You don't see that you can move beyond what your parents did. Tibwerochi buna oria orasuke motu goetania buna abaibori bao bakorete. By the grace of God, Ase obuya bwa Nyasae, we pray that God igo togosaba ng'a Nyasae help us atokonye to move forward, tosuke motwe, to take a step of faith, toire ribaga ri'okwegena, to take a bold move toire emove ere y'oboremu, and break this camp. Tobune ekampi eye ase tore. As God told the children of Israel in Exodus 1:6. Buna Nyasae atebetie Abaisraeli Deuteronomy okogania 1:6. buna Nyasae atebetie You have Abaisraeli. dwelt in this place for long. Mwaberire aiga mono. Now break the camp Nao buna aiga ase more and move forward. mosuke motwe. Move to the promised land of Canaan. Genda mpaka aria ase Where I nabarierete eira. promised your forefathers. Ase narierete isokorori chiaino May eira. God help us this morning Tiga Nyasae atokonye mambia to ya rero. break the camp of familiarity. Tobune ekambi eria enaro. Tusizoee tu shida zetu. Ntobaisa konara emechando yaito. Tusiseme mimi hapa nimefika, hakuna mtu wa familia yangu Ntobaisa goteba ng'a alifika. naikire iga kobua onde bwensi bw'efamiri yaito. Tusiseme hii biashara ninafanya, sitaki biashara kubwa kwa sababu Ntobaisa kwa gote- familia yangu Ntobaisa goteba ng'a ebiashara ebi ngokora tintageti binde binene ekiagera korwa ase nobody efamiri yaito. did it in my Onde family. taiyo onya gokora boigo. Let us not be comfortable with the current state that we Ntobaisa- live in. Ntobaisa konara aria ase tore bono iga. As we are worshippers and servants of God, Intwe buna abasomba ba Nyasae, let naende us not abasasimi, be comfortable with the level that we are in. ntobaisa koba konara aria ase tore. Desire to move to higher levels. Tobe nokogani gwokosuka Mark the motwe. steps and the things you should do for you to move forward. Rora ebinto biria orakore erinde osuke motwe. Ask for the grace of God. Boria oboronge bwa Nyasae na obuya bwa Nyasae. Praise the name of the Lord. Mwana abakwe. Let us not be comfortable. Ntobaisa konara aria ase Let tore. us move out of our comfort zone. Tiga tomu- tosuke korwa aria ase Each and enaro. every day, pray for the grace to move forward. Kera rituko sabera obuya bwa Nyasaye erinde tosuke motwe. Life can never be comfortable Bogima mbwanya koba obwororo igo gose oboria. until we make Christ the source of our joy. Goika twabekire Kristo abe o- eh, obo- obo- Sorry. The source of our joy. Goika twabekire Yeso abe eh, ensoko y'omogoko oito. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Mwana abakwe. Bwana asifiwe. Mwana abakwe. Bwana asifiwe. Mwana abakwe. Tusitulie hivyo, tulisema break the spirit of familiarity. Tokira igo twatebire ng'a buna Tufunje roho ya mazoea. buna eh, oko- oko- okonarwa buna enaro Tusizoee Mungu. ntobaisa konara Nyasaye Tu, isi, isikuwe tu ni kawaida kuja na kuondoka ibada. ntobaisa komorora buna are kawaida togocha iga na gosoka Tuingie korwa ase tukiwa ogosaba. tumejiandaa kukutana na muumbaji wetu. Toche toebegete ang'e ko- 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 koumerana na omotongi oito. Bwana Yesu asifiwe. Mwana abakwe. Choka na hiyo hali. Rosa There are neng'encho these eyio four ore. men in 2 Kings 7. Sorry. 2 Kings 7. Abaruoti ya kabere isano na ibere. Walichoka na hali yao. Abasacha mbaro barosete They neng'encho eri became barenge. tired of this comfort zone that they were in. Bakarosa namang'a nobogima boria barenge They ime sat yabo. at the gates outside Samaria. They sat outside the gates of Samaria. Bagaikaransa isiko ase ebiita bia Samaria. They were leprous. Walikuwa na ugonjwa wa ukoma. Babwate oborwaire bwa ukoma. They said in their hearts, Bagateba ase chinkoro chiabo, if we sit here, Toise goikaransa iga, we will die. igo togokwa. If we go to Samaria, Toise koenda Samaria, we will die of hunger. still igo togocha gokwa ase If we enchara. go to the camp of the Assyrians, Togocha koenda ase ekambi eria they y'Abaasiria, will kill us because they are our enemies. igo bagotoita ase eng'encho nababisa baito. But they took a bold step. Lakini bakaira eh, enchera y'oboremu. They were tired of this comfortable Konya zone barosire that they ko- lived for many years. Konya barosire obogima obo babeire ase emiaka emenge. They stood up. Bakaimoka igoro. They started walking to the camp of the Assyrians. Bagachaka kogenda ase ekambi eria They y'Abaasiria. said in their hearts, Bagateba ase chingoro if chiabo, they kill us, baise gotoita, they will kill us. eh, nabo If bagotoita. they let us live, Baise gototiga tomenye, we shall live. We shall live. nabo tokomenya. But God is a faithful God. Korende Nyasaye, Nyasaye bw'okwegena, When He sees that you have made a, a, a step of faith, ekero arorire kwabekire enchera y'oboremu, He will give, he will take, he will take a step of faith in you. He will be with you. iga igakoba naye When they were walking, ekero barenge kogotara God made their footsteps Nyasaye akaigwa ogotacha kwabo as the Nyasaye aka- steps aga- of chariots Nyasaye- and horses. Nyasaye agakora ogotacha kwabo buna ogotacha kwe eh, Chariots and horses. yes Now, Ebirwanero. what, the Assyrians feared. Na Abaasiria bakaoboa They said, bagateba God has joined our enemies together with the Israelites. They have come to fight us. Nyasaye obwatanire nababisa baito amo n'Abaisraeli bachire gotorwania They ran away. bagatama So those four men, Ase igo abasacha baria bane when they were at the camp of the Assyrians, ekero baikire aaria ase Abaasiria they got that they ran away. Bakanyora ng'a abanto baria They left batemire. everything. Bagatiga kera egento abwe. And these men who have been suffering for many years, Na abasacha aba konya bakorire they emiaka got emenge. plenty of food, Bakanyora endagera enyinge. clothings, Bakanyora ebinto ebinge. silver and gold. Bakanyora chisilver ne chi- Because of As- that bold step of faith, Ase eng'encho ye step eria bakorete y'oboremu, they moved out of their comfort zone bakarua ase aria konya banarire, and God helped them. na Nyasae akabakonya. We are out of time, Chinsa but chiaito mambia I tire want you koera to korende read again in the book of Mark, korende Mark toso 10:46 mtaenda kusoma. Another man who became tired of his comfort zone is ase ase Bartimaeus, ase egetabu eki asoma omosacha onde who was nere blind for orosete many korwa years. Bartimayo oyo obeire mouko emiaka Akachoka na emenge hiyo hali. akarosa nenchera When he eyio heard okoba Jesus mouko was passing through Jericho, ekero aigwete ng'a Yeso ngoeta are ang'e na he Jericho made a loud voice. akamekia eriogi He rinene cried out. akarera mono Bartimaeus did not gather all sick men. Hakukusanya wagonjwa wote Yes. awaambie Mungu Yesu anapita kuja tuende tuponywe. Tachieti ko- tachieti koreta abanto bonsi pi abarwaire Because abate ng'a he Yeso knew he's ngoetare. tired of this Ase comfort eng'encho zone. amanyete ng'a orosire He naye moved asa- out of the crowd akarua ase and abanto went to omoganda, meet Jesus. akagenda koumerana na He Yesu. made a loud voice. Akabaka eriogi They rinene. criticized him. They criticized him, discouraged him. bakamochongeria. But because he was tired Ase eng'encho konyora arosire of this state, nenare eye gose he obogima obare moved out of the crowd. akarua ase You will omoganda. never move out of the crowd when you don't have that bold step of faith. Tokonyara gosuka korwa ase omogo- And omoganda you will not move to your destiny. You will never reach to your destiny in a crowd. Ase omoganda. Ukiwa kwa umati huwezi fika mahali Mungu anataka ufike. Okoba ime y'omoganda You togoika should aria ase move Nyasaye atagete. out of the crowd Goika osuke korwa ase for you to omoganda reach to your destiny. erinde oikere ase Nyasaye You akobekere. can see but Bartimaeus moved out of the crowd. Moroche Bartimayo buna aruze arure korwa ase Did omoganda. not consult anybody, even the disciples who were close to Jesus. Nonya na abasomba baria barenge amo na Nyasaye. In the name of Jesus. Ase erieta ria Yeso. Nataka tuinuke kwa miguu yetu Toimoke ase amagoro aito igoro. tunapoenda kumwambia Mungu atusaidie. Ekero We move out of our comfort zone. We move out of those things that were made to be ours. To- torue ase ebinto biria twakore koba We ebiaito. move out of the problems that we have made to be ours. Torue ase emechando eria twakore koba eyaito. In the mighty name of the Lord Ase Jesus erieta ria Christ. Yeso Kristo. Nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe, nataka ushirika na wewe, moyo wangu upone, nataka, nataka ushirika na wewe, nataka, nataka ushirika na wewe, nataka, nataka ushirika na wewe, moyo wangu upone, nataka, nataka ushirika na wewe, nataka, nataka Ushirika na wewe. Oh, nataka, Nataka ushirika na wewe. Moyo, moyo wangu upone. Oh, karibu, karibu, Roho, karibu, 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 Roho, karibu, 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 Roho, karibu. Moyo wangu oh, karibu, karibu, Roho, karibu, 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 Roho, karibu, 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 Roho, karibu. Moyo wangu upone. Father, in the name of Jesus, we thank you and we bless you, Lord. Thank you for your servant. Thank you for your word. Bless each one of us, my good Lord. How do I pray the Lord again? You be with us mightily. I refuse any demonic powers. I refuse anything which may rise against this day. How do I pray for your blessings? Pray for your power, Lord. Be with us mightily. For we pray and trust in Jesus' mighty name. Basi asante, taka tutoe sadaka zetu ili tukamalizie, tukamalize, tutoe sadaka zetu tukaweze kumaliza kipindi. kipindi chetu cha first service. Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu moyo wangu, karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu, karibu, karibu Roho, karibu moyo wangu, moyo wangu upone. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante ni kwa sababu ya dhabihu ambayo imetolewa kwa madhabahu haya. Tunaomba kupitia dhabihu hii watu wako wakabarikiwa, kupitia dhabihu hii watu wako wakaponywa. Mfalme wa amani, tunapoenda katika kipindi kingine, tunaomba uwepo wako na nguvu zako zikashuka na zikatembea pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini,